Hocam, geceleri eşim aşırı derecede horluyor ve ben de inanılmaz panik oluyorum. Uyku apnesi olabilir mi? Uyku apnesinin en sık gördüğümüz belirtisi ağır şiddetli horlama. Yani eşiniz her gece, her pozisyonda horluyor mu? Evet, genelde her gece horluyor. Ve siz artık yani rahatsız olup odayı terk etmek zorunda kalıyorsunuz. Çok doğru söylediniz hocam. Aslında tabii bu işin sosyal problemi ama bizi asıl ilgilendiren, sizi de endişelendiren ki o yüzden bize muayeneye geldiniz Evet. eşinizle beraber. Burada ağır horlaması olan hastaların çoğunda uyku apnesi var. Uyku apnesi de çok ciddi bir sorun. Ani ölümlere kadar gidebilen ve önlenebilir hastalık. Yani önlenebilir hastalık derken eğer doktorun direktifleriyle ve tedavileriyle uygulanırsa hiçbir risk taşımayan, gelecekle ilgili de hani en çok söylenen şey araştırmalarda uyku apnesi olan kişilerin ömürleri daha kısa oluyor. Bununla ilgili çok geniş çaplı araştırmalar var. Ama sonuç itibariyle tedavisini yapar isek bunu riski tamamen ortadan kaldırabiliyoruz.